de alguien que está casado con un ciudadano americano y como que no le quiere arreglar y hasta la amenaza con llamarle a la migración. ¿Qué puede hacer? Lamentablemente es una situación demasiado común, pero hay esperanza porque hay una petición específicamente para este tipo de situación. Es una autopetición que ella puede meter solo, es completamente confidencial y con esta petición puede conseguir permiso de trabajo, número de seguro social, la residencia. Su marido no necesita firmar nada ni saber nada.